Muri muta muri muta muriyo? Sande yaagyenda eta mwena abakundwa ba Nkore Media nainga abareebi baayo, nitubasiima munonga kandi nitwongyera kubatangirira kugira ngu mugume nimweyongyera nimusabusikurayibinga nimusheyaringa kandi kugyezaho kugira ngu tube hamwe kandi tugume tugaaniire tutarikutambuza engiri ya Nkore, tutambuze ebintu byaitu bya Nkore. Tutambuze amakuru ga Western Uganda, ekintu tureebe ku twakiteeka aha level mpora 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 mpora. Kandi ogu ni DM Swaga kandi nituparetingira aho omuri Mbarara. So twatukiringire aha erizooba twaba turahikire kureetera Peterson MA omweshongozi rurangaanwa wa gospel kwonka twahika twatungamu okuremesibwa here and there but Anytime soon nituza kuba nitumukureetera kandi Peterson M ogu n'omweshongozi naayeshongora orunyarwanda kandi arweshongorera kunu omu Western Uganda kandi rwija rukwatayo. Peterson ogwo nituza kumukureetera live kandi ekintu nikiza aha level. Twine n'endiijo puraani y'okukureetera Mushana, omuzaani wa firimu ou barikweta Mushana kandi nawe tukamureeta live tukabaasa kugambaho nawe abakumukunda abakukunda firimu ze. Abakukunda Nkore. Niinyongyera kubashaba Abanyankore twekunde, twataho ekintu nk'eki nka Nkore Media oku eriho hati, mugihagire mugireebe, oshange mwaguma nimureebaho buri izooba. Naitwe aho tugire amaani tugire ngu ekintu kyaitu kya Nkore nikikundwa kandi nikireebwa kugira ngu naitwe twongyere kukora ki, twongyere kusigara nitukuza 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 ekintu. Kwonka twaba tutakozire ekyo omuntu naija kukitandika naahwa amaani kandi nooshanga kitahika hare. Kwonka twaguma nitukikunda tukagira ati nk'egi Nkore Media tukagitambuza abashongozi baitu tukabahagira, ekintu nooza kushanga kyakwatayo kandi kyayongyera kuza aha level n'ebi turikukora byarabamu. Hati nyowe nyine puraani turiyo nituza kuza Hoima omu bwire oburikuzaho tukabareetera ekintu eki barikweta movies. So very soon hanu bariyo nibakubazanira firimu kandi ijuka abo n'abazaani b'amaani bakaba babazaaniire omuzaano ogu barikweta Rukundo y'amazima nibo barikumanya mukagureeba kandi ningira mukareeba oku gwabaire guboneire. Rukundo y'amazima gukaba guri omuzaano gw'amaani guri aha puratifoomu aha nangwa n'otakagureebire noobaasa kuzayo ogureebe. Kandi mumanye ngu mutegyereize ogundi eshaaha yoona nitubareetera omuzaano gw'egi guruupu kandi nituza kubareetera omuzaano muraingwa munonga, episodes ndaingwa munonga. Kwonka niguza kuba guri first of its kind, niguza kuba guboneire munonga kandi niguza kukundwa munonga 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 omu industry omu. So ogwo n'omuzaano ogu turikuza kubareetera aha, abaana bayetereize abaana abu barikweta aba Abantu Film Stars. So eshaaha yoona nimbareetera Mushana, Peterson MO Habimana, Nyamaana n'abandi baingi munonga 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 abu turikuza kukureetera profile z'amaani aha Ankole Media kugira ngu ekintu twakiteera twareeba oku twakiteeka aha level. So eki ndikubashaba muhagire Ankole Media reka etuzemu kandi tutsigare nitugikunda twongyere kuhagira ahakuba ekyo nikiza kureetera naitwe twagira amaani kandi twayongyera kupushinga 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 kugira ngu ekintu kibaase kuhika hare kandi tutsigare twine amaani. Kandi mwena nimbakunda munonga munonga abareebi baitu, comedy nitubareetera hati nka comedy za Mister Life ogwo ni comedy nungi naazaana gye at least mugume mugireebe. Hati so far turi omu subscribers nka kakaaga so twongyeremu amaani tusabusikurayibinge ebe family mpango ezi firimu zaaza kwija zishange turi ready. Mwebare munonga kuba mubwakinga kandi niinyongyera kubakundira kimwe kubakurisayo emirimo yoona kandi okubakurisa Sunday of course nyekyakare twagaruka omu struggle twagaruka omu kwirira kwonka all in all God is good and we have to win. Jah bless.